Mi nombre es Kala Devi Nata. Para hoy tenemos una clase preparada para el bruxismo. Así que si de noche estás apretando tus dientes, si te duele ya el cuello de toda la tensión que tenés acumulada ahí, la cara, esta clase es ideal. Vamos a empezar, ponete cómodo. Sentate de manera cómoda, con tus piernas cruzadas si es posible, si no puedes dejar alguna pierna extendida. Lo que importa es que tu columna vertebral esté bien derechita o usa un almohadón debajo de los glúteos, palmas hacia arriba, de tus manos cómodas sobre las piernas. Cierra tus ojos. Concéntrate en tu respiración y al inhalar, detecta cualquier lugar en tu cuerpo en donde pueda haber tensiones y al exhalar por tu nariz lento, relaja esa parte. Vuelve a inhalar, llevando tu atención hacia cualquier tensión que puedas detectar en el cuerpo y al exhalar permití que esa tensión vaya disipándose. Una vez más, inhala lento, lento, llevando tu atención hacia cualquier tensión que pueda estar quedando ahora. Al exhalar, soltala, relájala. Inhalando, lleva la atención hacia tus pies, piernas y caderas. Al exhalar, permití que tus pies, piernas y caderas se acomoden a la postura de manera natural. Inhalando, lleva la atención hacia todo tu tronco, lumbares, dorsales, cervicales también. Toda la columna al mismo tiempo. Al exhalar, permití que la columna se sostenga firme, pero al mismo tiempo estable y cómoda. Inhalando, lleva la atención hacia tus hombros, brazos y manos. Al exhalar, relájalos. Inhalando, lleva la atención hacia tu cabeza, todo tu rostro. Y al exhalar, simplemente relájalo. Volví a inhalar, subí tus brazos, manos a la altura de los hombros y al exhalar junta palma con palma a la altura del corazón. Vamos a empezar cantando una vez el mantra Hamsa. Cuando cantes la palabra Ham, poné foco en tu garganta, en la vibración de ese mantra en tu garganta. Y cuando cantes Sa, poné la observación tuya, tu mente, en el entrecejo, permitiéndote sentir allí la vibración. Sacamos todo el aire afuera, inhalamos lento y profundo. Lentamente lleva tu mentón hacia el pecho, relaja tus manos, entreabrí tus ojos, conectate con el lugar en el que estás. Vas a armar un puño con tus manos llevando el dedo pulgar hacia el meñique y cerrando el resto de los dedos alrededor de él.
Y vas a empezar dándote golpecitos en tu cabeza, que sean golpecitos firmes, sin lastimarte, abarcando toda la zona de tu cabeza, del cuero cabelludo, por atrás, por el medio, por adelante, por los costados y atrás, costados y adelante. Relaja tu rostro. Últimos golpecitos. Y detén. Abrí tus manos. Vas a llevarlas a la frente. Y desde la frente, desde el centro, vas a sacar hacia afuera. Saco hacia afuera. Genera presión en tus dedos. Tu respiración es por la nariz. Cerra tus ojos. Últimos 3. Y afloja. Relaja tus manos. Vas a llevar ahora tus dedos pulgar e índice de las dos manos hacia las cejas, hacia el comienzo de las cejas, y desde acá vas a darte pellizquitos hacia afuera, abarcando todo el área de las cejas, y volvés a empezar desde adentro hacia afuera. Mantén tu columna vertebral derechita, tu postura bien armada, tu cara relajada. Y vamos a seguir dándonos este suave masaje para el rostro. Estamos haciéndonos un automasaje vital. Anda sintiendo lo que ocurre en cada parte que vas tocando. Últimos 3. Suelta tus manos, afloja tus hombros. Ahora vas a llevar tus dedos hacia las orejas. Desde arriba hacia abajo vas a deslizar los dedos de tus orejas. Sentí tus orejas ahí. Masajealas enteras. Cuidado si tenés aritos, de no lastimarte. Cuidado con los pelitos del costado de tu cabeza, de no tirarte, de no dañar. Relaja toda la oreja, las dos. Sentí la temperatura que se empieza a despertar, a levantar en tu cabeza, en el rostro a medida que vamos pasando por estos lugares. Últimos 3. Y afloja tus dedos, afloja tus hombros. Bien, vas a llevar entonces ahora tus dedos hacia los labios. Vas a colocar el dedo índice de cada mano a cada lado de los labios y luego el mayor por el medio. Y desde allí vas a deslizar hacia afuera. De esta manera. Sentí tus labios cómo se relajan. Últimos 3.
y afloja. Bien. Hombros ahora relajados, cabeza quieta en un mismo lugar y vas a llevar tu mirada hacia arriba sin mover la cabeza, cabeza quieta, hacia arriba y hacia abajo, hacia arriba y hacia abajo. Hacer movimiento constante, continuo, sin detener en ningún extremo. Más arriba y más abajo. Dale un poquitito de velocidad. Y afloja. Ahora tu mirada va a ir a la derecha y a la izquierda, sin mover la cabeza. A la derecha y a la izquierda. Lo más lejos que puedas mirar a tu derecha y a tu izquierda, sin mover la cabeza. Dale un poquito de velocidad. Y detén el movimiento llevando tu mirada al centro. Vas a mirar hacia arriba como si fuese un reloj a las 12, a la 1, a las 2, a las 3, a las 4, a las 5, a las 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Y al revés, 12, 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, arriba. Cierra tus ojos, frota tus manos, las palmas de las manos. Tienes que levantar mucha temperatura en la palma de tus manos. Cuando las sientas bien calientes, vas a armar un cuenquito de esta manera con tus manos. Cierra tus ojos y vas a ponerlas sobre los ojos. Descansa tu cabeza en las manos. Las palmas forman un cuenco. Tus ojos se sienten calientitos. Sentí la energía de tus manos en los párpados. No debe entrar absolutamente nada de luz. Máxima oscuridad. Cuando sientas que tus manos comienzan a enfriarse un poquitito, afloja y lentamente abrí los ojos. Vas a llevar tu lengua ahora por adelante de los dientes hacia atrás, a las muelas de atrás, y las vas a empezar a pasar por adelante hacia las otras muelas de atrás. Así que vas a ir de un lado hacia el otro. Últimas 3. Y luego por abajo. Últimas 3. Y afloja. Bien. Ahora, mentón al pecho y luego vas a poner tu mano por detrás de tu espalda, por detrás del cuello, de esta manera, por encima de la vértebra prominente, por ahí arriba. Bien, entonces mentón al pecho y luego
mentón hacia arriba. ¿Hasta dónde? Hasta donde llegues a apretar tu mano, manteniendo los dedos uno encima del otro, no juntándolos. Ahí. Exhalo, inhalo. Exhalo, inhalo. Exhalo, inhalo. Seguí haciendo el movimiento. Relaja tu cuello, tus hombros. Últimos 3. Detén en el centro. Ahora, tu oreja derecha, al exhalar, va hacia tu hombro derecho. Inhalo en el centro. Exhalo. Inhalo a la izquierda ahora. Exhalo. Movimiento fluido. Últimos 3. Y detén en el centro. Ahora, inhala mirando al frente y exhalando, lleva tu mirada, tu mentón por encima del hombro derecho. Vuelve al centro, al izquierdo. Anda aflojando todo el cuello. Sentí el movimiento. Quita cualquier tensión que pueda haber en tu rostro. Relaja la mandíbula. Inhala en el centro, exhala en el costado. Respiración siempre por la nariz. Últimos 3 a cada lado. 1, 2, 3. Te tenés en el centro. Abrí tus ojos. Vas a rotar tus hombros hacia atrás. Amplios movimientos, lo más amplios que puedas. Mantén tu columna quieta, firme. Cada vez que bajas los hombros, sentí que bajan con control. Últimos 3. Hacia adelante ahora. Sentí tus omóplatos, clavículas, hombros. Toda la musculatura de la parte alta. Últimos 3. Y afloja. Flojitos tus hombros. Manos en las rodillas. Inhalando. Vas a hacer una retroflexión con tu columna hacia atrás.
mirando hacia arriba. Al exhalar vas a ir hacia adelante en una antiflexión bien redondito. Inhalo, exhalo. Inhala, exhala. Bien redondito. No es solo el cuello lo que estás moviendo, sino que también son tus dorsales, lumbares, el coxis, toda la columna vertebral está en movimiento ahora. Respira por la nariz, siempre por la nariz. Últimos 3. Y detén en el centro. Inhalando, lleva tus brazos hacia arriba. Exhalando, vas a ir hacia un costado. Inhala. Exhalando, mano izquierda al piso, derecha arriba. Que tu brazo no esté rotado, la palma va hacia abajo, hacia el suelo. Trata de pasar tu brazo a la altura de tu oreja o más atrás. Inhala. La intención es la de crecer hacia el costado. No flexionar del todo abajo, sino más bien largo en diagonal. Inhalo. Crezco en diagonal hacia arriba. Inhalo. Exhalo al costado. Una vez más para cada lado. Crezco, crezco, crezco y aflojo. Bien. Ahora vas a acostarte en el suelo, apoyando las plantas de los pies en el piso y toda tu espalda sobre el suelo. Asegúrate de estar en una misma línea, lleva tu mentón hacia el pecho, apoya las palmas de las manos firmes en el suelo, al igual que los pies, contrae tus glúteos. Inhalando, vas a subir tus glúteos hacia arriba, tus lumbares, tus dorsales. El cuello queda en el suelo, los hombros también. Exhalando vas bajando tus dorsales, tus lumbares, tu coxis. Inhalo, contraigo un glúteo, subo. Exhalo. Inhalo. Exhalo. Bien redondito. Inhalo. Exhalo. Tu conciencia en la columna, en la cadera. En tus glúteos firmes cada vez que subís. En la columna bien redondita cada vez que bajás. Últimos 3. Y despacito baja al piso. Afloja tus piernas. Vas a inclinarte un poquito hacia adelante apoyando tus codos. Junta la palma, la planta de tus pies en el suelo. Y vas a apoyar tus codos sin que se abran, sino que más bien juntos, manteniéndolos debajo de los hombros. Y vas a dejar que tu cabeza caiga hacia atrás. Vas a llevar tu mirada hacia el entrecejo y vas a dejar que la boca quede abierta. Respira por la nariz.
Si esta postura llega a ser difícil por alguna incomodidad grande en los hombros y demás, podés tomar un almohadón o un bloquecito, algo como esto, y ponerlo atrás en tu espalda, de esta manera a la altura entre medio de tus omóplatos. Ahí. Y apoyarte sobre él, dejando caer tu cabeza. Tienes que tener cuidado de que no se mueva. Eso, ahí. Ahí. Y vas a ir relajando tus hombros. Si tus brazos están bien y tus hombros están fuertes, vas a sentir más elongación en tus pectorales si apoyas los codos. Así que vamos a ir por este lado y el que necesite usar un bloque, usa un bloque. Ombligo hacia adentro, boca abierta, mirada al entrecejo. Últimos instantes. Muy despacito. Mentón hacia el pecho. Apoya tus manos en el suelo para inclinarte hacia adelante y vas a sentarte sobre tus talones. Lo mismo, si acá hubiese alguna incomodidad, podés usar un bloque entre las piernas, o dos, o un almohadón grande, y sentarte directamente sobre el almohadón, sobre los bloques, buscando de juntar tus talones atrás, como si los estuvieses sosteniendo. Y la columna vertebral queda bien derechita. Bien. Vas a respirar lento por tu nariz. Vas a juntar tu dedo mayor e índice de esta manera y el resto abajo y los vas a llevar hacia el entrecejo. Con el dedo pulgar vas a tapar tu narina derecha y vas a empezar a respirar por tu nariz, llevando todo el aire hacia el abdomen a través de tu narina izquierda. Cada vez que inhalas, sentís que el aire sube hacia lo más alto de tus narinas y comienza a llenar tus pulmones hacia el abdomen. Saca todo el aire afuera y vamos a empezar.
Último ciclo. Baja tu mano. Inhala profundo, exhala por la nariz. Despacito vamos a ir hacia el suelo ahora. A acostarte con la espalda sobre el piso. Apoya la planta de los pies en el suelo. Vas a llevar tus rodillas hacia tu pecho y dándote un envión con la fuerza de tus manos en el suelo, vas a llevar tus rodillas hacia la frente. Junta tus manos por detrás. Despacito flexiona los codos. Sostén tu tronco. Y desde acá vas a buscar extender una pierna y luego la otra. 45 grados en relación al suelo. Mentona el pecho y respira por tu nariz. Rostro relajado, mirada relajada, ojos cerrados, mirada interior relajada. Respiración tranquila por la nariz. Muy despacito vas a flexionar tus rodillas, llevarlas a la frente, extender los codos, sin que se levante tu cabeza, vértebra a vértebra, vas a ir bajando tu columna al piso. Tómate con tus manos en las rodillas, inhala y al exhalar, presionalas sobre tu tronco. Una vez más. Y una última vez. Plantas de los pies juntos, manos hacia arriba, levemente separadas del cuerpo. Inhala por la nariz y al exhalar saca todo el aire por la boca. Una vez más. Última vez. Puedes quedarte así todo el rato que quieras, relajando en esta postura. Yo muy despacito me voy a sentar.
para terminar la clase acá. Columna vertebral derechita, palmas de las manos juntas a la altura del corazón, palma con palma. Vamos a terminar cantando una vez más el mantra Hamsa, sintiendo la vibración del Ham en la garganta y Sa en nuestro entrecejo. Sacamos todo el aire afuera, inhalamos lento y profundo. Pranam. Muchas gracias. Si te gustó el video, no olvides suscribirte, darnos un me gusta y compartirnos en todas tus redes sociales. También nos encontrás en Facebook como Bhavana Ayur Yoga. Pranam.